Ó chaileidir as stádas seinstrucha nurig há counter Laois díonfáilte fille an levélas irde an aireocht Laois náthú lá mór a barchan Craobh. Nuair bhaith Muineachán ag giat le ceannis Idirmheánach chriseint ó bunaíodh an comórtas in 1997. Bhí líon an bhuiir I Longfort den ceann seo. Fós a dul chun cíd pas láimhe isteach sa spás agus an bheanmhúr sin ní Fiona Dooley agus iad mac chun cín, fós a dul chun cín, bertin na timpplanis casan siad pas isteach go fad le banna da had slad galibin chances ó scór a gól! Agus ciad cúl a chluthe nadathe ag MLáir de cúnta Laois. Aoife Gorman, trasna go taobh sa na parca, glúiseach mai dhéanamh ag banna chúid ní MLáir a cumad sí rád é, níor dhéanamh sa réiteúir, bead an náhéan tócha. Loch leanúna chuig, seachúil chances ag Laois ní, daid séad a scór a cúil, mar a ceansan bheith rád agus múlte, isteach ag gúil an angaig, an tanna cúil ag Laois agus an náníanamh, diad fará ón tanna únsaí, glúiseach dasan san, Seachhain Laois an módíireach síos a lárbuín, 8 agus 9 an a choimir tatara, sin iad Fiona Dooley agus Jane Moore, agus an son seachhain Aoife Galvin a dealbh isteach ar a gól pas das, an a choimir tar fad, an a cúil a lár na parca, ag cúnta Laois, an choimir son, an eaclíocht ón merta lár na parca. Agus an Shellifernash agus na haltig a dul chun cíd, Casey trainer, an a rúir a diaitag Tracy, trucha slát, dahad slát diaitag, pas láimhe isteach ó scór a cúil, chances ar cúil! Agus é míon sé isteach de grím an cúile, agus é sin a testáil, agus a testáil go dóite ó Muineachán. Laois ceann das isteach sa spás, agus anna feasa Laois go Aoife Galvin a déanamh isteach ar a gúil de Laois fós a dul chun cíd, cad a dhéanamh sé bátas an trasna, an pas láimhe ó scór a gúil! Sin é an géire a bhíonanta. An a rúthraigh Tracy go luas a chluthe as a dainnig an cúil, Muineachán fós a tógáil go fáinach, tá sé fósacha laistigh den stúamúr a fear an sprug ceann leis a gitóg agus cuma maithir a ceann san. Hallie McQuaid, cófada le Casey trainer, bhí sí go maith dul chun cín sa chiad le do Muineachán. Agus Hallie agus í siúd, páirteach sa glúiseach seo don tarna uair, Eva Sherry, ciún go maith go dtí sé sa chlé, chun sin ceann san siar seans ar cúlín ag Muineachán, agus sin é an tús a bhí ag testáiliúthe. Agus iad a brúchan cín, ben Laois á leanúntaach, í fós a dul chun cín, tráchan cín, diantar go maith ag Casey trainer, ceann das isteach a lárbuín, seans ar cúlín agus é scór bra an báta san. Nganzi bán agus goram Muineachán ag gluhín a bhar an ceanta isteach a lárbuín, seachhain gáine, fós a brúsús féin barc, a sí isteach ar sin lína dahad a cúig, a tachtanis go fad leis an lína 5 méadar, pas láimhe siar chun sin ceantan, chus céim letíh áling an báta san ag ban ag Rosemary Courtney. Seachhain iad a dul ar aig. An fós an dul trasna na parca, an lína cosanta san atá, ag Laois a seasamh an óid go díise, agus seachhain an ranson an tá Casey trainer a dul chun cíd, bhfuil Casey casan timppla tá, an seile fósacha casamach, agus duine go duine lehad ar cúlín an báta san, agus an ceansan chu haris an drasnáin. An seilehach amad ag Laois inis, a dhéad fós an brú chun cíd, ach fé ar an buile trám búltan san, bhean Laois agus iad brúchan cín, réiteúir agus é ghlech saoil. Ghuiine chosatóirí Laois, tá duine bháin in asna bhartha, tá Casey trainer methe hena féin carta buí, bhfuil an tarna carta buí le heachtansa. Stóile mé, tá Muineachán methe thrúrdíag. Seachhain Laois, ban sa breiseacha, bet sa breiseacha, as iad a géirig scóráil, scór an áracha seáil, an é se hé a scór a cúlamach, dianta go macha, cúl! Muineachán bach,
agus an Pinos a churra as the himneach a gar agus an Cluiche go dain in an cúide a gortathe agus an Cluiche methe fad an adóg dernach séte agus siad Líise a bheith ag Leathcheannais Idirmheánach TG4 Peil na man.